En el vídeo de hoy vamos a crear una nueva sección que creo que va a ser muy interesante para muchos de vosotros, ya que vamos a hablar de sistemas de audio o cómo mejorar el sonido en vuestro coche con equipamientos más accesibles, sin renunciar así a la alta fidelidad y tener ese acceso y poder disfrutar de un buen sistema de sonido, como os comento, a un precio muy competitivo. Esta gama de línea de acceso te permite mejorar eficazmente tu instalación para empezar a redescubrir tu vehículo y tu música. Una gama que te permite entrar en el universo Blam Audio y descubrir qué es el sonido de calidad, soluciones adaptadas a cada vehículo del mercado y garantizando una clara mejora del audio original de tu coche. La línea Relax, la cual consta todo este sistema de sonido, está diseñada para brindarte una experiencia en sonido dinámica y detallada, gracias a su alta eficiencia y baja impedancia. Unido a un amplificador de la misma marca con procesador DSP, nos ofrecerá una calidad de sonido muy buena y gracias a los ajustes del procesador podremos recrear un escenario musical frente a nosotros. Este es el conjunto de altavoces que destinaremos a las plazas delanteras. Este es su woofer. Su tamaño es de 165 milímetros con una potencia pico de 150 vatios y 75 vatios RMS. Su respuesta de frecuencia son 60 Hz y alcanza hasta los 8000 kHz. Su sensibilidad es muy alta, 95 dB, lo cual nos permite amplificar con poca potencia y conseguir un rendimiento muy alto y dinámico. Su impedancia es de 2 ohmios, con lo cual extraeremos mayor potencia al amplificador. El chasis está fabricado en fibra de vidrio. Su cono es de pulpa de celulosa tratada, de alta calidad. La suspensión es de butilo y la araña es Conex, que es de larga duración. Su bobina es de 25 milímetros. Los tweeter están fabricados en cúpula de seda de 20 milímetros. Su respuesta de frecuencia comienza sobre los 2500 kHz hasta los 25.000 kHz. Su sensibilidad son de 90 decibelios. Para las plazas traseras utilizaremos el formato coaxial, es decir, un altavoz con el tweeter integrado en el mismo altavoz en eje. El woofer es de 165 milímetros y su chasis está construido en fibra de vidrio. El cono está fabricado en pulpa de celulosa tratada de alta calidad y suspensión de butilo. Tiene un tweeter de 25 milímetros y su bobina es de 25 milímetros también. El amplificador alcanza una potencia de 4 canales por 75 vatios a 2 ohmios o en modo puente 2 por 150. Tiene funciones en ecualización como 31 bandas independientes para cada canal, alineación de tiempo independiente también para cada canal, crossovers activos, con lo cual nos permitirá realizar un ajuste y sintonización precisa de nuestro sistema de sonido. Antes de comenzar con la mejoría de sonido que vamos a realizar, os voy a poner una pista para que luego podamos comparar con el resultado final. El sonido de la plataforma de Peugeot de los 308 es ausente de potencia, es un sistema que podemos subir casi el volumen al máximo y no tenemos apenas dinámica. Suena muy enlatado, lo que son los instrumentos, los agudos son bastante molestos, son muy brillantes, pero carecen de suavidad y de detalle. Y luego los altavoces de frecuencias graves que tenemos en el panel de puerta resuenan por su baja calidad y desempeño, y además los paneles de puerta, la zona intermedia del panel tiene una lámina de foam, como una espuma, ¿no?, que es para que no entre el agua dentro del panel de puerta. Al mover el altavoz aire dentro de la puerta hace que resuene ese plástico y también lo apreciamos. Como vamos a colocar algo de tratamiento acústico, mejoraremos también y eliminaremos ese ruido. Y sin más, comenzamos ya con el reportaje de sonido.
ya tenemos el sistema de audio totalmente finalizado y el cambio ha sido bastante sobresaliente, ya que ahora tenemos estereofonía gracias al procesador y con la corrección y alineación de tiempo de todos los canales. Conseguimos de esta forma que a la hora de escuchar la música, tanto el vocalista, la batería, la guitarra, no suene todo en el lado izquierdo, como sonaba con el sistema de audio original, ya que apreciamos más los altavoces de nuestra puerta, ya que son los más cercanos respecto a los del copiloto, y con la corrección de tiempo con el procesador logramos al final que nos dé la sensación de estar más sentados en el vehículo, en el centro, apreciando así una recreación de un escenario donde hay instrumentos en el lado izquierdo, en el centro y en la derecha, percibiendo los instrumentos muy suaves, muy detallados y vivos, y todo el problema que teníamos con el equipamiento original, que sonaba todo con resonancias, los woofers de puerta resonaban, la zona media sonaba muy apagada, los agudos sonaban muy metálicos, todo con el procesador a través del ecualizador paramétrico de 31 bandas independientes para cada canal. Hemos corregido la respuesta de frecuencia de los altavoces para conseguir al final un sonido detallado, vivo, rico e intenso. Este sistema de sonido está enfocado a aquellas personas que no queráis complicaros mucho realizando inversiones muy altas, pero queráis acceder a un sistema hi-fi, donde podáis reproducir vuestros archivos de música con muy buena calidad de sonido. Además, tenemos la posibilidad de añadir también un subwoofer activo, que podríamos instalarlo debajo del asiento del copiloto o en la zona del maletero donde va la rueda de recambio. De esta forma obtendríamos una respuesta en graves mucho más completa y más dinámica y enriquecedora. Sin más, espero os haya gustado este vídeo y nos veremos en los próximos. Un saludo a todos.